Ombak parama arta pandita. Ikayun Ida Sang Wicaksana sané sampun mikolihang kaparemartan. Uslimpet saking sunyata. Sampun nglangkung saking sunyata. Tan saking wisaya prayojananira. Boya sangkaning wisaya wiakti tatujon Idané. Luir sanggrahing lokika. Kadi sané sampun ketah sajeroning désa pakraman. Sidaning yasa wirya danira. Kasidan yasa miwah kapurusan sané saratang antuk Ida. Sukaning rat kining kinira. Karahajengan jagaté sané bobot utsahayang Ida. Santosa kaletan kelir sira. Wiakti degdeg kayun Ida, yadiastun mabelat kelir. Saking Sang Hyang Jagat Karana. Saking Ida Sang Hyang Parama Siwa. Usni sangkui lebuni padukanira. Sembah suhun titiang wuk padan Ida. Sang mangkana luir nira. Sang sapunika wiakti pidabdab Idané. Mangga manggalaning miket. Waluya wara nugraha rikala titiang ket. Kawijayan Sang Parta ring kahyangan. Kamolihan Ida Sang Arjuna irika ring Siwaloka. Sabadanya Batara Sakra. Maka jalaran minakadi Ida Sang Hyang Indra. Katekan durniti lawan baya. Katiben tuna wiweka maka miwah panyengkala. Wénten Ditya Mada. Wénten Ditya Mada Gagung. Niwata kwaca Kiating jagat digjaya. Sang Niwata kawaca kasumbung ngawonang jagaté sami. Jeng ning Méru Kidul Kutania. Irika ring bongkol Gunung Mahaméruné kelod kurin Idané. Makarep sumia Hyang Indralaya. Misadia pacang ngrusak kahyangan Ida Sang Hyang Indra. Muang molih warwirya. Samaliha sampun mikolihang kasaktian sané makutama. Tan pujaha dening déwa yaksa sura. Nénten pacang séda antuk déwa, yasa miwah raksasa. Ing yan manusa saktiyatma juga. Nanging yén manusa sakti, tangarin pesan cening. Kono Abhisék Ida Batara ring Sang Niwata Kawaca. Nitya inam wata kersi kabéh. Indiké punika tan mari kaparumang antuk para resiné sami. Ring swarga hara. Irika ring swargan sané kahananan hara-hara.